Oke teman-teman, mendapat berapa ekor yang gedenya? 3 ekor yang gede. Buahnya. Oke teman-teman, kita manggang lagi. Ngobor burung manggang. Kagak manggang kagak mantap. Teman-teman, kita udah matang burungnya. Kita mau makan malam di gubuk tengah sawah. Oh, hiji namanya. Sedihnya kabel. Hah? Eta. Mana? Itu yuk. Tadi sana itu. Tutung. Tapi enggak ngelucut lah. Kita makan teman-teman. Tengah sawah. Ini sasa kabeh jero anak. Kecil kecap aja, kecap pedas, tomat cengek. Ada.